Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева, эфирын иворъёс. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв федерал центрысь шаерамы коньдон кысконъя ужез ӟечлыкогес радъяны куриз. Со сярысь со ивортӥз толон та ужпумъёслы сӥзем кенешонын. Кызьы ивортэмын вал кенешонын, федерал центрысь вуэм коньдонэз уже кутон вань удысъёсъя кулэезъя уг мыны. Солэсь мугзэ валэктыны тыршизы та удысъёс понна кыл кутӥсь кивалтӥсьёс. Соослэн верамзыя, ар пумозь югдурез воштыны луоз на. Но федерал центрысь вуэм коньдонлэсь кӧня ке люкетсэ берен берыктоно луоз. Александр Соловьёв туннэ ик ини вуоно ар сярысь малпаськыса ужаны, уксё кыскон но сое уже кутон ласянь пайдалыкогес ужаны косӥз. Туннэ Кун Кенешын муниципал кылдытэтъёсысь егит депутатъёс понна дышетскон радъяськиз. Асьсэ удыссыя ужлэн пӧртэмлыкез сярысь егитъёслы веразы Кун Кенешысь ялан ужась комиссиослэн тӧроосы, куд-ог министерствоосысь ӧнерчиос. Туэ сӥзьыл быръем ёрос но гурт кенешъёсы 331 егит мурт пыриз. Вань депутатъёс пӧлысь со 10 процентэз. Туннэ пумиськонын егитъёс асьсэлэсь юанъёссэс сётыны быгатӥзы. Унозэ депутатъёсты сюлмаськыто коньдэтэн, гуртъёсын мерлык удысэз азинтонэн герӟаськем ужпумъёс. Озьы ик ваньмыз понна лэчыт луэ быръисьёсын ужез радъян. Личный примерзэс мед возьматозы, не везде кулэ уксё. Кытын ке, может быть, больше кулэ организаторский способностьёс. Соин ик соос должны постоянно кылыны калыкез. И сое милем тоже вераны, ведь ми каждый нунал ум быгатӥське пумиськыны калыкен. И асьсэлэсь предложениосэс, чтобы соосты пыртыны выль катъёсы, инициативаосын федеральный законодательствое обратиться кариськыны. Грах ёросысь Улын Йыраш гурт фермеръёслэн но нимаз хозяйство возисьёслэн гуртсылы пӧрмиз. Гурт возёс куашказ, нош татын улӥсьёс ваньмыз гыро-кизё, тросэн пудо вордо, вордскем гуртысьтызы кошкыны уг дырто. Улын Йыраше вуылӥз Юргис Алексеев. Александр Волков пичи дырысеныз валъёсты яратэ. Соин ик юан, вал вордоно-а, ӧвӧл-а, ноку но азяз ӧз сылы. Ӧнерчиос верамъя, вал вордон удыс табыш уг вайы ке но, гурт удысын ужаны кутскемез бере ӟеч выжыысь валъёсты басьтӥз. Таосыз английской верховой выжыысь. Соос ӵошатсконъёслы нимысьтыз поттэмын. Соос валъёс сами по себе туж дуноесь тӥни соос. Ма карод, вордӥськод ни, сюлэм кыске бере вал борды, яратӥськод бере валъёсыз. Сотэк уд ворды дыр, ага. Уд. Туж марым зол яратыны кулэ валъёсыз. Шуод-а, мар-а. Ӟеч выжыысь валъёс басьтэмен, пумен Казаньын ортчылӥсь ӵошатсконъёсы но пыриськылыны кутскизы. Туннэ вормонъёссы но вань ини. Если со тӥни результат возьматэ ке ни, солэн дуныз будэ, ещё туж зависит родословнойлэсь. Если импортный, американский, тӥни ирландский родословнойёсын ке ни, соос туж дуноесь. Ещё вордто ке. Волковъёс асьсэ понна ужаны кутскизы 2000-тӥ аръёслэн кутсконазы. Улон ачиз озьы валтӥз, шуо соос. Со вакытэ ого хозяйствоос вырылӥзы, а улын кызьы ке но кулэ. А милям пичи ке но дышетскеммы вал. И сэре малпаським но, давай, шуисько, тани гурт калыклы ведь пай сётъяллязы, милям пайёсмы вал ке, и ми малпаським тӥни озьы, со паен быгатом дыр улыны шуыса, потому что колхозамы зарплата ум ни басьтӥське вал, а улын кызьы ке но кулэ вал. Туннэ со секыт аръёс сярысь ортчем дырын вераны луэ ини. Волковъёслэн хозяйствоязы техниказы но тырмыт, пӧртэм пудо но тылобурдо вордо, нош валтӥсь удыссы — ю-нянь но турын будэтон. Ю ми будэтӥськом асьмелыгес, пудоосмы вань бере. А кӧня ке уногес луэ ке ни, гурт калыклы кӧня ке мултэссэ, да, кӧня ке вузаськом. Волковъёс сямен ик улэ но ужа шуыны луоз быдэс Улын Йыраш гурт. Татысь гурт хозяйство куашказ, но аналтэм бусыоссы ӧвӧл. Соосты гыро-кизё гуртысь фермеръёс но нимаз хозяйство возисьёс. Глядя друг на друга, они начали работать, соревнуются между собой. Очень дружная деревня. Никто там не встревает в делёжку земли, когда весной это происходит. То есть, если кому-то из них, ну, нужна земля, они собираются, делят, что я обрабатываю это, так, следующие залежные земли, которые были раньше не пахались, пашете вы и так далее. То есть между собой там полностью идёт согласие. Озьы гурт предприятитэк но татын ваньбур поттӥське. Гуртын ог 40 тракторзы, 10-лэсь уно комбайнъёс лыдъясько. Тросэн пудо вордо, соин валче гурт но улэ. Кылдӥсь шуг-секытъёсты калык ачиз сэрттэ-пертче. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ар пумозь Удмурт шаертӥ ортчись федерал трассаос вылын укмыс метеостанциос пуктэмын луозы. Туннэ сизьым постъёс ужало ини, матысь дыре эшшо кыксэ пуктозы. Метеопост метеодатчиклэсь но видеоблоклэсь кылдытэмын. Соин котьку дыре тодыны луэ, кыӵе куазь возиське сояз яке таяз ёросын, кыӵе югдур сюрес вылын. Сӧзнэт пайдалыксэ возьматӥз ини. Кылем арняе Эгра ёросын трос лымыемен сэрен кылдэм югдурез тупатыны луиз. Трос машина тымиськемен интые техника келемын вал. Толалтэ куазь шукриськиз ке, таӵе учыръёс трос луыны быгато. Озьыен, метеопост пайдалыксэ трос пол возьматоз на, лыдъяло ӧнерчиос. Федерал трассаосты умой сузямтэзы понна дорожникъёсты штраф тырытозы. Тол вакытлы соос йӧвалегез быдтыны 40 сюрс тонна суретъёс дасязы. Толалтэ трасса вылын 100-лэсь трос машина ужалоз. Федерал сюрес вылын котькыӵе куазен уй но, нунал но асфальт адӟиськыны кулэ. Машина ветлон люкетаз нокыӵе йӧ но, лымы но луыны кулэ ӧвӧл, верало со понна кыл кутӥсь кивалтӥсьёс. Куронъёс быдэстэмын ӧз луэ ке, сюрес огазеяськонъёс штраф тырозы. Туннэ тамак кысконлэсь куштӥськонъя калык куспо нунал. Дуннеысь тазалыкез утёнъя огазеяськонлэн ивортэмезъя, музъем вылын тыын кылдэм пыктослэсь быремъёс пӧлысь 90 процентсэ шуге-леке вуттӥз ӵапак тамак кыскон. Россиын пуркетонэн но соин валче кылдэм висёнъёсын сэрен арлы быдэ миллионлэсь ятыр адями улонысь кошке. Та урод сямлэн кышкыт бервылъёсыз сярысь трос верало тазалыкез утисьёс. Но со ӵектон дэмланъёсты шераз лыдэ басьтэ ӵем дыръя висьыны кутскемез бере ини. Берло аръёсы тамак кыскисьёс пӧлын трос луизы нылъёс но нылкышноос. Эмъясьёсты тужгес ик сюлмаськыто нуны вайыны дасяськисьёсыз. Анайлэн ачиз сярысь сюлмаськымтэез нылпилэн но тазалыкез вылын шӧдӥськытэк уг кыльы. Кылем даурысь 70-тӥ аръёсы школаямы 20 гуртъёсысь 500-лэсь уно пиналъёс дышетскизы. Таӵе лыдпусъёсты тодазы вайо Якшур-Бӧдья ёросысь Кекоран школаын ужасьёс. Туэ дышетсконнилэн чылкак выль улонэз. Озьы ке но, дауръёсын люкам историез татын нимысьтыз утьыны тыршо. Узырлыкез но дунлыкез номырин воштонтэм. Школалы туэ 150 ар тырме. Кылзэ но дунъялэ гимнмес, шуизы Якшур-Бӧдья ёросысь Кекоран школаын. Зэм, та гурез дышетсконниын ярато. Гимнлэн авторез Нина Вахрушева. Дышетскиз но Кекоран школаын, вань улонзэ ужа но татын. Со сяна, Нина Вахрушева школалэсь пуссэ кылдытон бордын но пыр-поч ужаз. Гербмы милям шунды, сэре таиз сюрес, шонер сюрес, чугунной сюрес можно шуыны, флагмы, книга, усьтэм книга ведь. Пиналъёслы валамон ини дышетсконо бере. И витьёс гинэ басьтоно, тань со гуртэз возьматэ. Дышетсконнилы пус лэсьтыны малпан кылдӥз 10 ар талэсь азьло. Соку Кекоран школалы 140 ар тырмиз. Туэ татын нош ик бадӟым ужрадлы дасясько, 150 аръем юбилейлы. Оказывается, асьме школае, Кекоран школае ветло вал 20 гуртысь пиналъёс, туж кыдёкысь, 20-30 километр ортчыса, ну, кин дышетскемын, верало, кутъёсын пе лыктӥськом вал, кутъя. Тӥни татын возьматэмын, кӧня пинал дышетскемын. И самый бадӟымез численность, контингент учащихся, 561, 70-е годы воштэмын. Зэм, со дырысен трос ву кошкемын. Нырысь валысь пуш школа одӥг этажъем, собере кык этажъем. Нош 2009-тӥ арын пиналъёс чылкак выль юртэ пыризы. Али татчы 108 нылпиос ветло. Школаямы вань интернат, кытын уло нылпиос гуртъёсысь, кытысь ми соосты ум быгатӥське автобусэн нуллыны. Школаямы вань на ещё детский сад, отын 23 нылпиос. Туннэ Кекоран школа элькунамы одӥгез синмаськымонэз. Кылсярысь, шахматэн шудӥсьёс кемалась ӧвӧл вормонэн бертӥзы Россия ӵошатсконъёсысь. Оскон вань, луозы вормонъёссы та пиослэн но. Кружоксы кӧня ке толэзь ӵоже гинэ ужа. Со это мужской уж, со должен ужаны пуэн. Корка, например, пуктыны, чтобы это пуктыны, со должен пуэн ужаны тоже чебер, чтобы не было. Берло аръёсы выльдӥськонъёс, ватсаса тодон-валан сётон ужрадъёс татын пусйымон трос луизы. 150 ар ӵоже люкам узырлыксэс Кекоран школаын таяз кӧснуналэ возьматыны дасясько. Лыктозы, шуо, дано но туж кыдёке кошкем выпускникъёссы но. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысьтымы гурт спортсменъёслэн матысез тол олимпиадазы Якшур-Бӧдья музъем вылын ортчоз. Ӵапак со шудонъёслы туннэ отын выль база ӝуто ни. Ужасьёс кезьыт куазь шоры учкытэк тыршо. Вылез база вуженыз огазеямын луоз. Та инты угось школалы но мукет мер огъетъёслы матын. Та дырлы фундамент кисьтӥзы ни, табере борддоръёсты ӝутон борды басьтӥсько. Ужъёслэн огъя дунзы ог 50 миллион манет. Татын ик лэсьтэмын луоз куасэн нискыланъя выль трасса но конькиен нискылан каток. Со интыяськоз стенд шобрет улын. Озьыен, тол Якшур-Бӧдьяын кык-куинь толэзьлы кемагес кыстӥськоз. Калык выль базаез туж возьма, егитъёс трос. Азьланяз гурт шудонъёсын но асьмеды устогес возьматом ни, шуо бӧдьяос. Базатэк туж шуг. Туж умой выль база мед луоз. Вот. Но выль уз лу, аж так гинэ сое реконструировать, кучгес карозы. Калык ветлоз, ма сое прокат но вал, всё ветло вал ук. Татын выходнойзэ туж трос адями луэ. Ага. Егитъёс вань, пиналъёс? Вань, вань, всё семейно ветло. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.